bafethu zedilika Saturday bafethu umdanso edition ke lapha kwabongi egarage Y-City ke simemile idimsuli zobe khona umadolo bafethu umfundisi weyimanga ithi ahlanganeni khona ke 10 rand ungena egate maningi ama-artist DJ Ancestor, Rizzy, Junior T, Rhythm Souls yabo nje bafethu kuzobe kubophele lapha yana ungasali ngaphandle ke ungathi uthozwanga bafethu hlanganisa 10 rand utshele nomngane wakho ke uthi asize sodansa sonke kube mnandi nje bafethu danku sazodansa ke siyagida ke bafethu kule ngoma mashaphela futhi sambe wena wosa awugide wosa sambe wena awugide wosa sambe wena awugide wosa ngiyayivula ngiyivale ngiqale ngiqede ngiphethe uphilile December ubuyile ngiyakutshela ngiyayivala ngiyayivula ngiyayiqeda ngiphethe mayikinga uyayiqala uyayiqeda sangena sabhenga bakhala bakhipha lutshela saphuza sadaba salala savuka sagida sabhenga ngiphethe lengane ngishova amabhiya ngiphethe i-18 ngiphethe u-ancestor ngeke usimele ngiphethe amabhiya ngiyayivula ngiyivale ngiphethe amabhuzi angiyangingane ngiyazama ngiyakona ngiyayivula ngiyivale ngiyiqale ngiyiqede ngiyaphuza ngiyadaka ngiyabhenga bakhale babuza uphilile Shukumisa awugide